Lemes kan kali otot-otot matanya. Lehernya juga buat lemes, kakinya buat lemes, tangannya buat lemes. Sekarang dokter hitung angka 10 sampai 1. Setiap angka yang dokter sebut akan membuat matanya Ibu Abi akan semakin mengantuk. Setiap angka yang dokter sebut akan membuat matanya semakin mengantuk. 10, rasakan matanya semakin mengantuk. 9, tambah mengantuk lagi. 8, semakin mengantuk, tambah mengantuk dan semakin mengantuk. 7, rasakan mengantuk yang luar biasa. Oke, rasakannya mengantuk, lehernya mengantuk sekali. 6, tambah mengantuk lagi. 5, tambah mengantuk lagi. 4, sekarang tidur yang dalam, rileks dan nyaman sekali. 3, 2, 1. Oke, tidurnya dalam sekali, nyaman sekali, enak sekali. Sekarang dokter akan menghitung angka 5 sampai 1. Setiap angka yang dokter sebut akan membuat Abi tidurnya tambah dalam lagi. 5, semakin dalam lagi tidurnya. 4, 3, 2, 1. Oke, bayangkan Ibu Abi berada di tempat yang paling nyaman dan enak sekali. Oke, bayangkan Ibu Abi berada di tempat yang paling nyaman dan enak sekali. Oke, dokter letakkan tangannya dokter di dada atas ya. Oke, dada atas sebelah kiri. Rasakan dulu tangannya dokter. Oke, tangannya dokter akan mengambil batuk yang ada di dadanya, gatal yang ada di lehernya dan tenggorokannya. Oke, dokter ambil batuk dan gatal baik yang ada di dada, di leher dan di tenggorokan. Dokter ambil batuknya, dokter ambil rasa gatal di tenggorokan dan lehernya. Oke, dokter ambil batuknya, dokter ambil gatal di tenggorokan dan lehernya. Lalu dokter cabut dari dadanya Ibu Abi. Tes, dokter buang. Mulai hari ini dan seterusnya lehernya nyaman sekali, dadanya nyaman sekali, sehat sekali, paru-parunya juga nyaman dan enak sekali. Oke, mulai hari ini dan seterusnya, pagi, siang, sore, malam, tenggorokannya nyaman sekali. Karena nyaman sekali, maka dadanya menjadi sehat luar biasa. Oke, hitungan ketiga, buka mata, 1, 2, 3, buka matanya. Nah, sekarang cari deh batuknya. Nah, cari batuknya kalau dapat. Gatal tenggorokannya cari kalau dapat. Jangan ketawa. Nggak dapat toh? Tidak dapat toh? Biasa kalau sebelum ini tuh kalau kayak gatal, tapi sekarang sudah tidak. Kayak tidak ada. Kayak tidak ada gatal toh, padahal tadi 1 bulan gatal. Karena gatal batuk. Oke? Perlu nggak kita periksa? Nggak perlu lagi tuh. Oke, itu pengobatan luar biasa ya, baru pertama kali ya. Iya, kalau aku sudah sering.